Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum, salamatlar ma? Házir чёткий boladı. Shólen komandalarıńız joqarıdan kórinip tursın. И потом запись. Eba. Ебать, нахуй. Так, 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 так. Dawıs saz ǵoy, jigitler, á? Boldı. Tayınbız ba? Bárshege assalawma áleykum, jigitler, amansızlar ma? Salam hámmege, salam. Atamırza Dastanbek te, nima gáp, nima gáp, jigitler, ne gáp? Hámme harmarıydı ba? Bar bol. Dialog, raxmet, Gaming. Baslań, go. Qalay, jora, jaqsı. Zuxrat Gaming, Karlo, Karlo bir, qalay, Dawıt Zadetov, jaqsı. Taza balalar kelip qoyǵan ba? Xosh keldińler. Eba. Так. Mınanı bılay qoyamız. А, так. Нормально. A, ебать, mınanı jazıp ketkenimizdi qara. Yaqshı, ana joqarıda tura bersin. Búginshege нормально. Assalawma áleykum, Watan. Wa áleykum assalam. Чё там, jigitler, amansızlar ma? Так, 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 так. Endi. 95 сила, 95 сила, 95 сила. Tamam. Так. Jigitler, уже sizlerge practice сразу ashıp jibereyik, waqıt jibermey, ya. Erangel. Чё там? Как, dinozavrlar menen oynaymız ba или? Negizi dinozavrlar menen qurıwımız kerek edi. Так. Qalay, zon kishirenk, как, yaq, qospaymız. Mına Fire'ǵa ata qoyıń, sirá. Так, как, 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 как. Ayaw joq mına jeke, barlıǵı нормально. Так. Al, jigitler, match ashıldı. И так. Kire beresizler ǵoy. Что-то lobby kerek bolıp atır. Yaq, bar. Mal degen ne zat bul? Ha, maman mal, ya. Ne bolıp qaldı eken desem, jigitler. Давайте. Так, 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 sizlerge ideya. Prak. Birinshi. Prak, birinshi match. Erangel. Tak, ID 503 81 20. Parol 1 start 22 00. Давайте. Kiremiz, jigitler, buǵan. Tek kiriw qaldı sizden. ID, ID aytıldı, jigitler. А просто так joqarıdan техничный oqıp alıp kirseńizler de boladı. Ебано. Как, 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 как. Tak, kiriw kerek buǵan, jigitler. Qaraqalpaqshala da, qaraqalpaqshala. Hámmege áwmet, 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 áwdikshi. Давайте, jandırıp taslayıq endi. Oyınlardı, oyınlar, oyın kóreyik sizlerden. Qızǵın oyın. Tak. Ya, tak. Eba. Qızıl jolım, báhár jolım. Eba, naxwa. Kirip taslawımız kerek, jigitler. Давайте. Assalawma áleykum, brat, qalaysız? Densawlıqlar jaqsı ma? Jaqsı. Zor. Ritba salam, qaraqalpaqshala, jigitler. Bizler qayda? Bizler просто sizlerge xızmet etip júrgen bolamız ǵoy. Qaraqalpaqshala. Ya, qaraqalpaqshala jetedi ózi bizge. Biziń kibersport yugurıqlarımızdı qollayıq. Meni ne qasıra qollap, jigitler. От души, брат, jigitler. Как мими. Shapaq, давайте. Просто mına jerden что-то aljasıp ketkenbiz ǵoy, ya. Raxmet, jigitler. Давайте, от души. King. Qaraqalpaqshala, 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 qaraqalpaqshala. Давайте, donat, raxmet. Odan aldında donat kelip edi. Что-то bayqamay qaldıq pa? Eba. Kiremiz, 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 kiremiz. A, bul jerde aljasqan ekenbiz da. Tak. Qalay ol deymen? Qanday dep. Tak, kire beriń, jigitler. Biz bir jerde, bir jerde, bir jerde aljasıp ketkenbiz ǵoy. Qalay ol dep. Eba. Чё там, чё там, jigitler, kireyik, давайте. Ne sonı óyte beredi eken? Oybay. Ásirese waqtında zona ótkenler, jigitler, прям chyornıyǵa túse beredi, jigitler. Sol ushın. Ha, boldı. Вообще dıqqat emes eken joqarıda. 38 gramm. Júdá jaqsı. Házir etip oynaysań ǵoy da. Tak. Brat, tel qanday? Tel degen, jigitler, tel emes, kompyuter ǵoy. Qaraqalpaqstanda, Qaraqalpaqstan. Assalawma áleykum, brat, qalaysız? Jaqsı. Qalaysızlar, amansızlar ma? Qaraqalpaqstanda King, чё там? Warcraft, raxmet. Allah qolsa razı bolsın. Ernazar Aymanov, чё там, Qaraqalpaqstanda dep toltırıp taslaytın bala ǵoy. Jaqsı, Kiber Qaraqalpaq. Kúnde aktiv qoy sol. Tak, jigitler, давайте, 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 давайте. Birinshi match. Tak, jigitler, давайте. Aktiv otırayıq qáne. Tak, waqıt boldı ǵoy. Kettik pe? Abgold, Beka, Karlo, MKZ Rustem, SX, BK 12201, Mimi, Ena, Next, Maman. Tak, jáne S4S, Ins 05 deydi, J, XS, TT. Ena, Akimet, Akimet, aha. Marach. Da, bro. Konterler, qızlar da bar. VCF. Hurricane, KR, SS. Tak, 48 игрок. Kete beriwimiz kerek, jigitler, waqıt boldı, ya. Go, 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 go. Tak, bizler 22:00 dedik. 1 minut waqıt ketti. Waqıt ótip ketti. Endigiden bılay qansha игрок kirdi, qızıq emes, aytılǵan zat aytılǵan boq. Al, baslanadı. Odan aldın kim kirdi, jigitler? Mine, kelgen-kelgende hár dayımday bolıp turamız. И чё там? Istemedim ǵoy. RP 7-ge barıp qaldı ǵoy, sóytip. RP salǵızdırayın dep tur ǵoy sol. Anaw просто akkaunt bolǵan, jigitler, samay júrippiz. Ep, tigirek. bizler, jigitler, hesh kimdi májbúrlemeymiz, kirgen kiredi. Kirmegenler men ház etip oynaymız endi prag. Ебать, sala. Jańa kirip úlgerip edi. Kim bayqadı? Tak, tak, tak. Basladı. Jigitler, mod ushın raxmet ushın da. Sizler ushın ǵoy. A, sen layıqsıń, kiberǵa qansha aktivsiń. Bárshege áwmet. Jaqsı oyın kórsetiw bársheńizge nesip etsin, jigitler. Bizlerdiń uranımız túsip ketti ǵoy, ol sizde ayıradı ǵoy bizlerdiń balalar házir. Tak. Eba. Eba. Balalar degen ayırayın dep tur ǵoy. Tak. Bul ózimizdiń turnirde qatnasqan komandalardıń logotipleri joqarıda jaylasqan, bayqaǵan bolsańızlar. Tak, jáne de pragqa endigen komandalar bizde aktiv bolǵanda kewlimizden shıǵıp, bizlerdiń júrek tórimizde orın iyelewińiz kereksizler. Nege logotipińiz joq dew ushın. Sizlerdi именно ózimizdiń balalar tanıw kerek. Al joqarıda komandalardıń barlıǵın tanıydı. Ózimizdiń prag turnir, хотя bir turnirde aktiv bolsańızlar da, ana jerge qoyıladı. Только Titan da bar ishinde, jigitler. Titanǵa da bir úlken abıroy bar. E, hesh qaysısı joq zonada. Tak. Next. Jaqsı oynadı. Sala. Eba. Ekinshi nok. Qarapayım Qarekeń. Eba. Uy. Shu. Молодец! Это biziń komanda, jigitler, bul. Qarapayım Qarekeń. Именно ózimniń komandam. Soqqan aytpaytın, sebebi bot bolıp júredi, jigitler. Ебать, нахуй. Даже finalǵa hám shıǵa alǵan joq turnirde, jigitler. Qalay mına oyınıń menen shıǵa almaysań, e? Assalawma áleykum. Sala, ебать. 3-ke 1 alıp tasladı, jigitler, Jalǵas. Jartik, Nukos, Furxan, legenda top, Visev, eSport full bul jerde. Al qarsılaslar XS, bir nok, bir full minus bar. XS, Lovely Boy, Xan, Butcher, Fresh, Nukos, Furxan. Eba. Al Visev eSport, XS final qatnasıwshıları turnirdiń qanday dárejede oynap bere aladı bizge? Qızıqlar kórsetejaq. Da, jalǵız Furxan qaldı. Visev úmiti. Biraq ol da qolınan birtalay múmkinshilikler keledi. Tak. Da, sala, sala, da. Именно Qarapayım Qarekeń da, именно olardıń atınan Mars Qarapayım Qarekeń. Qarapayım. Ápiwayı, sada. Ne jaqsı oynadı. Tak, jáne. Kimlerde oyın kóremiz? 95, Abu Gold, Karlo. Yaǵnıy Dexon klanı. Dexon skill bar ǵoy, jigitler, bilesizler ma? Sonıń klanı ǵoy. Eba, men de biledi ekenmen. Как MG Slasher, SS God, 95 region igroklarına qarsı. Al, ne islep berejaq bizge? Iye, abayla. Abu God. Sola. Qarapayım Qarekeń. Abu Gold. Vektor, Vektor bar bul jaqta. 18-komanda. Birinshi komanda bul jaqta Sala. I Sala опасный bolıp tur házir. Jáne MKZ. Esix, Beka. Aha, 1201 yaǵnıy, ya. Jáne, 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 jáne kimnen oyın kóremiz? Sapreme. Farik, Mimi, Beka. BTR alıp júr ǵoy, BTR. Sonıń sırtında atqan uqsaydı. Firegun da, Firegun bar sizler ushın. Admiral. Oh, shit. Sala da uqsaydı. Peshkom, biraq. Admiral, Karlo, Viktor da bar. Karlo! A, jaqsı qutılıp aldı, á. Marat. Ja, Marattıń pingi quwıp atırǵan uqsaydı. Karlo. Keyingi ekinshi nok. Давайте. Úshke alayıq Karlodan da. Barlıq igroklarımız zonaǵa kirip kiyatır. Qarekeń. Jaguar. SX. Tak, Sapremya. A, S7. Viktor. Soslar Nukus Family. Ura berdik qoy Temurge basamız. Major. S7. Plan игрока. Sapremya, PK, Mimi. Минус почти. Komandalıslar da jetip keldi. Lednik UAZ. Da, Dáwlet, KR. Fight, jigitler, keyingi fight qayaqtan kóriwimiz múmkin? Hanzo, Hunterler igroka. Úsh kill házirde. Al, qarsılas komanda igrokın kórdi. Minus. Sala. Qarapayım Qarekeń. Keshegi video ne bolıp qaldı? A, video, máselen, jigitler, video jaylı aytayın. Sala. Ебало. Tak, jigitler. Máselen, sizler bizge ózińizdiń komandańızda oynaǵanlarıńızdıń, ya bolmasa bir, ne desem boladı, именно prakta, endi komandańız, именно, jigitler, komandalıq oyın kórsetip, prakta normal oynaǵan videolarıńızdı bizge berseńiz, bizler kanalımızǵa sala alamız. Именно plyus ózińizge de jaqsı, bizge de jaqsı. Bizge de jaqsı, jigitler. Именно sizlerde igroklarımız bar eken. Как ещё bizler menen birge montaj jaǵınan da, basqa jaǵınan da birge kúsheyse. Именно qáte-kemshiliklerimizdi aytamız. Bilmeytin jerimiz bolsa, bizler hám sizlerden soraymız. Bizlerdiń de bilmeytin zatlarımız bar, jigitler. И потом open case anda-mında qalsańızlar da, bálkim, jigitler, jaqsı shıqqan bolsa, tema basqa jaqqa buzılıp ketpegen bolsa, jigitler. Без reklama, biraq, jigitler, reklama qabıllamaydı ulıwma. Qanday desem boladı? Mısal, ishinde ketse, ulıwma qabıllanbaydı. Biraq ózińizdiń open case или bolmasa normalniy fight kórsetken jerińiz bolsa, biraq именно ózińiz ushın biz komandalıq oyın bolsa, qabıllaymız. Máselen, kiber shıqqan edi. Reyd. И потом keshe video saldı, tasladı bizge. Degen menen ol ózi, ol solo oyın, jigitler, ol qabıllamaydı. Ol bizge mánissiz bolıp qaladı, bizlerdiń auditoriya onday zat kórmeydi. Именно prakta oynap júrgen videolarıńız bolsa, fightlarıńız bolsa, sulıw qılıp isleseńizler, ózińizge jaqsı, jigitler. Bizler de salıp beremiz. Ózimizdiń bala ǵoy deymiz de, сразу kanalımızǵa taslaymız. Eger sizlerde normalniy montaj islep júrgen videolarıńız bolsa, сразу taslap qoya berseńiz de boladı. Bizler сразу kanalǵa taslap jiberemiz. Именно usı kanalǵa, jigitler. Bizde hám, bilesizler, monetizaciya jalınǵan. Eger normalniy summa túsip atsa, dolyańızdı alsańızlar. Qansha túsetinin bilmeymiz, jigitler. Túskenine qarap. Bizge bir tiyin payda kerek joq. Sol menen, jigitler, jaqsı islep júrseńizler, dálshe alıp kete aladı eken ǵoy deymiz de, dálshe, jigitler. Birge islessek te boladı, eger jaqsı dawamlı isleseńiz. Hanzo. Goat Slasher. Bir-birimizdiń jollarımızdı sóytip ashamız. Jetip alıwımız kerek basqa ellerge qaray. Ela. Waki, not king, strach, even not yalan, bes kill. Túsinbegen sorawlarıńız bolsa, jigitler, berip otırsańızlar da boladı. Это как? Ózlerimiz. Slasher, God, Turkill. Qarsılasları, Americans, Jaguar, Hurricane. Meyli, Qaraqalpaqstan kibersport tuwralı, jigitler, aytıp, normalnıy video isleseńizler, ortalıq ushın. Ortalıq ushın bolsın videolarıńız, jigitler, mánisi bar bolsın. Im onnan anday komanda bar deytindey ózińizdiń neńiz bolsın, jigitler. Давайте, давайте, давайте. Amerikan. 16 komanda, 16 игрок. Slasher. Good. Baki, Heavy Lotila, Mimi, Saprema. Так, hesh qanday kútpeymiz, jigitler. Keyingi match сразу baslanıp ketedi. Ana, Baki. Ana. Baki. Jáne Admiral jalǵız. Happy birthday to you. Ne zat mınaw, ne zat sheship saǵan? Так. Kiyim sheship taslaǵan ǵoy. Jatır ǵoy mına shópte. Zagar alıp. Golıy jatır ǵoy. Ey, abayla. Jaguar. Ana. Ana. Keyingi match Miramar ma? Da, Miramar, Atamırzaev Dosımbek. Da, jigitler. Miramar kartası, keyingi karta. Beka. Barek. Úsh kill. 55 sóyleseń. Raxmet, jigitler. Ana. King, Baki, Not King, Medved minus, Evil Not Villain. Úsh igrok penen oynaǵan jetip kele aldı. S4S igroklar da full. Má, jigitler. Podarka. Golden, Rustem, Shotnik, Strach. Keyingi karta qaysı? Keyingi karta Miramar, Kayfarik. Livik kóreyik te, Livik. Qaydam, jigitler? Miramar kóre bereyik. Ping quwat pa, jigitler? 44 kórsetip ketti ǵoy, ё-моё, dep aytıp otırman. 100-ge kóterilip ketti endi. Bitte maqtawǵa da bolmaydı, jigitler. 48, ё. 84. Kóz tiyip qaldı. 177, yep, degezek. S4S. Golden, Rustem, Shotnik, Strach. F, E, N. Basım ótkiziwge, fight kórsetiwge háreket etip otırıptı, biraq bul jaqta S4S baqlawda. Baki de jetip keldi. Biraq fight qılıp atqan komandası da podarka emes. Amıyaq qolda. Neden qorqasıń, de? Давайте, jigitler, layk, podpiska basıp otırayıq, kanalǵa aǵza bolıp otırayıq. Layk, jigitler, layk, komment jazıp qollap otırayıq, qáne, igroklarımızdı. Farik, Nukus Family. Úsh kill. Farik, Mimi, Beka. Hesh kim joq, hesh kim joq. Давайте, sál ońlaw. Joqarıda. Oy, shit. Yaq. Yaq. Mimi, yana bak, yana bak, yana bak. Saprema. Ena. Eki nok, Ena da Strach. Ya, ortada qıynalıp qaldı. Ena, baqlaw kerek edi. PUBG account. Strach. Assalawma áleykum, jaqsı. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Uslap qaldı ǵoy, uslap qaldı ǵoy. Sapreme. Нет. Загар alıp jatqan adamdı da qoymaydı bar da, jigitler. Bolmaydı ǵoy olay jatqan. S4S birinshi márte pragta top 1. S4S komandasınan Strah, Shotnik, Golden, Rustem. 10 kill. Top 1 jaqsı, Jaguar, Amerikano, Qarekeń. 3 kill. Top 2, Goat, Slasher. 4 kill. Ime, Peyzaj, Farik, Sapreme. 4 kill. Top 4-te, top 5-te Evian Otelon. 5 kill. Top 6 Admiral 0 kill. Sala, Sapar. 3 kill. Saladan jaqsı oyın kórdik. Молодец. Top 7-te Hanza, Hunterden 4 kill. Marat PUBG 0. Top 10-da MKZ 0 kill. Gold Karma 4 kill, 12-orında TWG 0 kill, Dáwlet, Viktor 13-orında 1 kill, Viktor top 14-te 0, XS top 15-te 4 kill, Nala Jansul 1 kill top 16, 17-te VCF Sport 1 kill, MS Musılman 0 kill, top 18-te, top 19-da UP 0 kill. Yana Next KR 1 kill, top 20-da, top 21-de bolsa Donater, Hunter Iroka 0 kill. Eń aqırǵı orında S4S bolsa házirde 10 kill menen top 1. S4S Strah eń kóp kill qılǵan игрок, 5 kill, Strah eń jaqsı игрок, и Golden eń aqırǵı killdi komandasın top 1 alıp bere aldı, jigitler. Ебать, молодец. Давайте, jigitler, layk basıp otırayıq qáne. Потом házirge keyingi match Miramar. Так, sizler ushın. A, jigitler, toqtap turıń, haw. Так, bári ashıldı. Давайте сразу ID parol kóresizler. Bilesizler ǵoy? Texniciya usı jerden kóriwge boladı, bárin birinshi bolıp. И komandalarıńız benen kirip, jaylasıp ala alasızlar. Давайте endi kiriw kerek. Prag, ekinshi match. ID kórip turǵanıńızday, 521 96 62. ID parol taslandı, ya? Kiriwimiz kerek dep bolǵanı. Házir ID parol qalsańızlar, jigitler, kóremen. Давайте, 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 давайте. Так, bári jaqsı ǵoy. Kiriw kerek bolar. Tak, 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 tezletiw kerek, jigitler. Tezleteyik, tezleteyik. Tezirek oqısaq, tezirek ketemiz. 6 minut waqıt bar bizde. Avtorskiy bermey me? Yaq, ne zatqa avtorskiy beriw kerek, jigitler? Bári taza ǵoy, bári taza. Avtorskiy bermewdiń jolı bar. Jolı joq, jigitler. Мы из поколения мужчин, выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших проблем? Bul neshe betke boladı? До конца. Mına aytılmaydı, ayta almaymız. Sekret, jigitler, ayta. Ayta sekret, jigitler. Vay, tezletiw kerek. Tak. Iltimas, 22:50ge deyin kútip turıń. Kiremiz házir. Kire almaymız. Boldı. Tak, ele match kóp qoy. Давайте, baslap keteyik, yaqshı. Давайте, давайте, давайте. Ya, bratan, meni ne shıǵarıp jiberdiń? Shıǵarıp jiberdiń ba? Yaq, otırıppan ǵoy, jigit, bir knopka basılmadı ǵoy. Aldıńızda turıppan ǵoy, ещё barlıq ózimde ǵoy, jigitler, barlıǵı. Ne istegen, nege shıǵaraman? Mine, jańa stol atırmız, jigitler. Jańa stol atırmız da. Kimdi shıǵaraman? Ya, ele hesh kim shıǵarmadı, jigitler. Seksionıy nik bolsa, как, сразу shıǵıp ketedi. Buǵan da basqa heshteńe joq. Sap qoy degen. Ha, yaq. Sap, bilem ǵoy. Hesh kim shıǵarǵan joqpan, jigitler. Tez-tez kirem, qáne. Hesh kim shıqqan joq, hesh kim shıqqan joq. Mine, yaqshı, jigitler, sizler ushın 45 start. 3 minut, ya? Давайте, 3 minut bolsın. Shıǵa almay atqanlarǵa. Ya, загрузка это как, aldın bar bolsa, taza обновление 2 megabayt pa, jigitler, sonday ǵoy максимальный. Нормально. Kete qaldı. Brat, mende Miramar ashıq emes eken. Ashıp atpan. Turıń, iltimas. 22:45ke deyin sozıp qoy. Endi уже 1 minut ótip ketti, jigitler. 62. Ya, kópshilik solay jazıp atır. Sen Telegramnan da jazadı. Eba, bizde. Máselen, keshe jigitler, желание bolmay qaldı ǵoy. Eba, поддержка qılatuǵın kóp eken ǵoy. Dep, endi prognoz qılamız, jigitler, qaysı поддержка qıladı, kim ne qıladı, dep. Ебать, zona ketedi. Nege zona ketken deyseń? Ебать, toqtap, toqtap, поддержкадамыз ǵoy deydi. Aqıldan qurtasın, itibar berme eshkimge deydi. Да, SMS вообще так, jigitler. Ol zona ketedi. Zona ketip atqanınıń ózin ayta almayman, jigitler. Áy, jigitler, sóyley berippen, sóyley berippen, mıyaqta óship ketti. Tak, bárshege assalawma áleykum, jigitler. Endi otırmız. Qarastıq, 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 biraq waqıt ketip otır. Bá, kete qaldı, azmaz kúttim, boldı, boldı, jigitler, kúttik. Endi dım onday bolmaydı, jigitler, endi sonsha kúttik qoy. Endi kóp kúttirip qoyǵanımız ushın hám, jigitler, keshirim sorayman. Tak, kettik al. Bárshege úmit. Miramar. Olan Qaraqalpaqstan, bári jigitler Qaraqalpaqstan. Bári qaraqalpaq qoy bizlerde. Bári Qaraqalpaqstan eken. Qurı otırıp, RP kóterile bere ma? E, sol ǵoy, jigitler. Ya, match oynamasa, matchtı kórip, вообще так, nol ǵoy. RP 7-ge shekem barıp qaldı ma? Qalay barıp qalǵanın bilmeymen. Házirdiń ózinde hám, jigitler. Lobbide otırıp, ózine ózi kóterip taslay beredi. Как будто именно RP kóterip qaldı, именно кто-то oylap qaraysız ba? Так. Muzıka óshti. Qalay ol jigitler? Qalay kóterip kete berdi? Ol mashina atıp jiberdi me dep oylap qalasıń ǵoy. Так, ne jigitler? 20 komanda, 57 игрок. Zorǵa úlgerdik ǵoy. Roxa, Sala, Crazy, Terror, al endi Sala komandası Miguel endi qutıratın sıyaqlı. Bul jaqta Bro игрокlar da bar. Bro, Shon Shin Shun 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 Hua. Ебать, atıń qıyın-aw. Lizo menen birge. Ебать, китайский qoyıp alǵan ǵoy. Quwat. Kosmos. Asat. Bek. A, bul Ózbekstannıń interneti. Bul granat túspese, yat, yaq, yat qılında ótip ketken eken. Sniker. Tempest. Tempest, Tigokas. Sniker. Frenzy. Quwat. Nok, ё-моё. Ё-моё. Quwat. Bir eki alıp ketti jaǵday. Crazy. VCF. Qarapayım Qarekeń. Oylaw kerek. Bul ashıqsha. Degen bar. Oxa, jáne de komanda. Frenzy. Minus. Átteń, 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 átteń. Jáne. VCF, SS. Aha, Fire. Qızıqlı minusqa shıǵarıldı. Jaman emes. S4S, Rustem. Shutnik, Strach, Simple. Shakabu. Yaq, óziniń игрok ǵoy. Shakabu bolatın shıǵar dep aq qoy. Nala. Nok, bul jaqtan. Jańa jılıńız benen dep Shutnik shıǵıp keldi. Frenzy. Frenzy de kóp qalmaytın jaqlı, sebebi artında hám adam, aldında hám adam. Minus. No name игрок. SS igrokları. Yaǵnıy Sigma Squad. Evel, God, Kenzo. Jaqsı. Fire. Sankyo, Yellow, Nemi, Aura. Fire Ladies. Miko. Sunny Girl, Kenzo. Endi búgin kóremiz. Kenzo. Sunny Girl da nok. Kenzo minus emes, nok edi. Evil. Поддержка bere aldı komandalas ushın. Ele dawamlı. God. Endi qızıqtı kórset bizge. Evil turǵıza ala ma? 15 komanda, 38 igrok. Qarap bolsa 11. Házirde ekinshi match. Dáwlet, Jasik, Sunshine, Dáwlet, Furqan. Jasik, Jasik, Jasik. Fire. Evil. Sigma Squad igroka. chat, chat. Amerikan. Jaguar, Sofiya. Ну, Farik jáne oynatın ushın bes alıptı. Komanda. Quralbay. Farik, admiral. Házirde Farik. Óz familiya. Главный kapitanı. Házirde minus. A, nok. Почти minus bolıwı múmkin. Quralbay. Slasher. Slasher, slasher, slasher. Medved. Marat. Bul jerde tórt komanda, 10 igrok bar. Birge bir jaǵday, Slasher, Marat. Ok, Marattan. Почти minus. Давайте. Marat jalǵız boldı, qaramastan. Jaguar, Sapi. Amerikano. Meni shıǵarıp jiberdiń, meni shıǵarıp jiberdiń. Sapi bunda oynap júr. Alba, Telegram qarap júrsiz, давайте jazıń. Assalawma aleykum, chat. Wa aleykum assalam. Давайте, jigitler, ne bolıp qaldı? Chat, chat toldırıw kerek, qáne. Quralbay, Farik. Quralbay, Admiral. Eki komanda, tórt igrok. Eki komanda. Jaqsı. Что там, Marat qalay? Marat, Marat. Jáne Marat. Birge úsh. Biziń jas taza igrogımız usaydı. Álbette, mına oyınnan top oynay almaq qıyın. Quralbay, Farik, Admiral. 15 kill. Jaqsı. Sniker, Abigar, Marat, Frenzi. Úsh kill top ekide. Sapi, Jaguar, Amerikan. Meni ошибka kiyip atır ǵoy, tórtinshi igrok. Toǵız kill, top úshte. Yana Baki, ana King, Medved, Slasher. Tórt, bir, eki. Jeti kill, top tórtte, top beste. Jasik, Dáwlet, Sunshine, Furxan. Jeti kill, top beste, top altıda Fire. Úsh kill. S4S, eki kill, top jetide. Red, Sultan. Aha, nol kill. Segizinshi orında, toǵızınshı orında Tatar Xas, 10-orında 103, Kamran, bir kill. Deshka PUBG, nol, Volk PUBG. Volkanbek, nol kill. Hunterler, tórt kill, top 13te. 14te SS, úsh kill. RS, Fresh, Letuska, Sigma, bir kill, top 16da. Kingspower, tórt kill. Qarapayım Hurricane, top 17de, eki kill. Kingspower, 18-orında, tórt kill. Hunter, bir menen birge, ya, bro. Sizde YouTuber, bir kill. IP, sizde taza komanda, eki kill. Top 20da, top 21de bolsa Unity, S7, Fantasy, bir kill. Nomi, Ótkir, Vaki, Koki, Joshi, Shahka, Karlo, nol kill. 22-orında jigitlerimiz, 23-orında Patriot Gaming, bir kill. Legenda top 24-orında, nol kill. Farik, Admiral, Quralbay, no name igrok. 15 kill. Jaqsı. Nenkes, Farik Nukus Family igrok eń kóp kill qılǵan igrok, altı kill. Jaguar eń jaqsı igrok. Farik eń aqırǵı killdi komandası ushın top 1 alıp bere alǵan igrok. Давайте. Keyingi match. Erangel. Úshinshi match, jigitler. Сразу baslanadı, сразу. Atambulat. Al, sizlerden qollaw, jigitler, ya, layk basıp bolıwdı umıtpańlar. Давайте basıp jibereyik, bolmasa yarım tún bolıwına qaramastan mamalarǵa jumsap jiberedi, jigitler. Давайте bizler чуть-чуть 1 minutlıq reklama, и потом сразу match baslanıp, ID parol taslanıp bolǵan boladı, jigitler. Tayın turıńlar, ya. Именно ID parol usı jerde alsańızlar, komandalarıńız benen tez ornına sala alasızlar. Sizlerge fishka. Давайте, jigitler, удачи. Так, jigitler. Erangel, dinozavr. Давайте, давайте, kire beremiz, ya. Erangel, dinozavr. Qayǵırma, ol zatlar hesh gáp. Ol zatlardı ózim islep beremen, qana. Sen filial qılıp, óytip, búytip qılmaysań, konkretno. Именно bileseń ǵoy, mıyaqta qansha baǵana qoyaman degen ózimde, sen qoyaman dep qoydım, mısalı. tólewshi ma? Kart emes. Qanday kótimizge bolatın dep. Negizi, полностью bolsa. Jańa kanaldı. Endi jarıq shıqtı. Yaq, ózi almaydı. Именно endi ózi alǵanda taǵı bir zatlar almaydı. Zapasın soǵan kóbeytiw kerekseń de. Ana kanalıń yaqshı baslap qoy. Onı kórip shıǵamız. Mısalı, qaytıp sawdalastırıp bárin beresen. Men aytıp bolǵan men saǵan, ne deyapsıń? Kirseń, kir. Onnan bir aqsha. Kredit degenge alıp, kredit alıp basqa jol bar ma? Ha? Kredit alıp basqa jol bar ma? Tak, jigitler, kirip aldıq pa? A to men Marat penen prosto PUBGtı búgin tartıp edim, túsinbeymen, birinshi orınǵa top ERP ma? Yaq, jigitler, házirde ERP emes, hesh zat qoyılıp atqan joq. Давайте, layk basıp otıramız, ya. Komanda kerek, komanda kire berińler, jigitler, ya. 544 05 10. Давайте. Parol 1. Raxmet, Kayfarik. ID parol jazǵan joq edim. Kim kiredi eken qáne dep, ya? Ya, biziń rodnoylar bar eken ǵoy. Bári kirip alıptı ǵoy. Давайте, endi kiriwimiz kerek, jigitler. Eba, нахуй. Как, anday alayıq. Sonı bir neshe minut qossaq eken, jigitler? Tak. 23:38 dep alsaq sonı, jigitler, ya? Tak, úshinshi match, ID. Давайте, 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 давайте. Sebebi kanalǵa taslamadıq, jigitler. Давайте, 77, sonı 100 qılıp jibereyik kanalda. Это нормально. Motivaciya boladı bizlerge, YouTuber igroklarımızǵa degen. Давайте 100 qılıp jibereyik, jigitler. Jetedi sol. Olar jaǵı kerek emes. Qanaǵatqa bereket, bereketke qanaǵat. Как? Как, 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 как? Давайте, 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 jigitler. Úlgeriwimiz kerek. Sizler úlgersin dep, kitte waqıt sozdım. Ещё Telegramǵa hám tasaldı. Ne, jańa urısqa shalıp qaldım ǵoy jerde. Так. Так, так, так. Давайте, 79, давайте, 23:38-de baslana ma? Álbette, 23:38-de baslanadı. Ё-моё, qaraqalpaqsha sóyleymiz ba, nemiz? Да, biz qaraqalpaqpız ǵoy. Ana basqası bári baslandı, jigitler. Gonzo adasıp ketip qalǵan ǵoy. 544 05 10. Start 23:38. Parol bir. Parol bir, jigitler. Hár dayım parol bir boladı bizde. A, dinozavrlar menen oynaymız, aytpaqshı, jigitler. Ya? A, да, bizde, jigitler. Pixel, Nukus, Pixel, yaǵnıy Pixel dep jazıladı. I arasında kishi jer sızıq bar. Pixel Nukus dep jazsańızlar, так, kompyuterimde basqa, jigitler, qurılmalarda usı jerden tawıp alasızlar. Ómirińizdi texnika menen baylanıslı jaǵın Pixel Nukus penen kúsheytiń. Давайте, ё-моё. Go. Go! Так, 69. Eba. Eba. Так, kirip boldıq pa? Kettik pe? Чё там, чё там, jigitler? Чё там? Eba, так. Al, bárshege áwmet al, jigitler. Удачи, удачи, удачи. Jaqsı oyın kórsetip, bársheńizge nesip etsin. Dinozavr dep, dinozavr dep, как, bizde qırılamız endi. Давайте, Tatar Xas, jalǵız bolıwına qaramastan úsh kill házirde. Так, Roxa, Sala, Crazy, Musılman. Qarapayım Qareke. Ya, tolıq bolatın kún de bar eken ǵoy. Mına bolsa, Qarapayım Qarekeniń jáne sostavı bar. Evil Nutilan, Igroka, King. Ózi de Qarapayım Qarekenge dinozavr dep júripti ǵoy, Qarapayım Qareke. S4S. Yaq, uslap qala almadı. Qarapayım Qareke. Star. Solay, hár dayımǵıday óziniń jaqsı oyınları menen birge. Terror. I bul jaqta Beshko. Delta. Oylaw kerek. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Allayar, что там?